Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ókkol, eçé screenor mazé dekódde fottí uggúa báiyain, fottí uggúa Ruáingga zatittún foriso gorí rakón sa. Kiyólla hoilé ehónor zobanar mazé, ehónor thaimor mazé alem ulamaré edde fotowa dedde báiyain iíniya. Itarár kitabottún. Éntoile báiyain iínoré añáráttu fottí uggúa musúlman Ruáingga zatittún, zará añár zubanoré buzór, eçé ziín screenor mazé báiyain dekór, iín beggúlunor taaruf, foriso fottí uggúa Ruáingga zatittú dorhari. Kiyólla? Tuáñttú ekkán córiyotor mosala buzá foredde óile báiyain iínoré laibo hámaka. Ze báiyain de, e báiyain iínoré, ze ziyántun dháke asó, foriso gorí rakónnan bicí dorhari Ruáingga zator mazé. Kiyólla báiyain iíne fotowa dedde. Kessúye hoódde moloi ókkole jihadot kená zar, moloi ókkolottu za foredde jihadot, añára eçé thiañra báingum en hoór. Ar kessúye hoódde gan gaiyé din keén óiye de bála ana ekká uormikká zadderi keén óiye, tin thalar uzu uçí sadderi, hén hoór. Te ehón añára uzurtar azin fotowa der, gan bazana nazayez kor, híinor itará jayez gorí der, endilla óile onorálla faida óibo. Kiyólla? Endilla nomaz, dua iín añárar córiyotor, Islam dórmor mazé fora foribó, fañs ottó nomaz. Te báiyain iíne mumkin incálla onoráre iínor mazé yó ekká hom gorí dit fare. Kiyólla gan bazana mazé to jayez gorí diyé, endilla moloi ókkole nobuzór buli hoór, hé hísabe e moloi ókkolor uottú mufti ókkol hodún noiya noiya mufti neile diya. E siyára gún ekká kiyal gorí raikkiya, nurani bácor uwa. Sufar bolod, sufar gadá, sufar thetthár, háiwan, zanuwar, gadá beggún dol óiye deri uwa. Te itará alada alada nam asé, ó báiyain ókkol, mufti ókkol, sufar gadá uggúa asé, sufar bolod uggúa asé, sufar háiwan uggúa asé, sufar zanuwar uggúa asé. Te endilla endilla ari báiyain ókkol, onora zendilla dekór, endilla endilla ariya. Te itarár nam ó cúndor cúndor uwa iín, ezzonor gín alada alada nam. Kiyólla hoilé, itará ehón mufti boinne dua, Ruáingga zatir. Ehón itará dibo de fotowa, onoráttun uzurtarár hañsé zan foribó. Te itaráttu eñte thufi thufi no táile, itará thík asé, itaráttu uggúa asé kitab, íbattú de dua fotowa. Iín fotowa ye monzakká háriye báiyain ókkol, zará buzódde asé óriya. Te báiyain iínoré fottí uggúa báiyain iínottú taaruf gorí rakón sa, zanon sa, báiyain iínoré to añárar somazor mazé ehón, alhamdulillah, itará fotowa der. Te ei fottí uggúa báiyain de foila cúrur mazé añí request goijjúm, fottí uggúa báiyain de, báiyain iínoré foriso gorí rakíba. Yá baade aiyó báiyain main hotár mazé zaigói. Te báiyain iíne zodi fotowa dedde óile añáráttu alem ulama no lager, ei hísabe itaráre foriso gorí rakíballa hoiyé deriya. Te iín fottí uggúa báiyain de gan bazanar mazé ettefak óiye de báiyain uwa. Te ei bout dhoilla hotá hoór. Te ei moloi ókkole nobuzér gan bazanar hotá kiyólla hoór. Te ite kessú nogoré, cúdu uggúa gan gaiyé, góre góre golai diyé, horadde fangori. Te ei fottí góre góre golai diyé, noóile fuainde gaat deri, yián ettór hotá né, gan bazana ettór hotá né, en hoódde. Te ei hísabe buzá de báiyain ókkol, añárar uzurtará ziín fotowa der, te ei fotowa híinor mazé nauzubillahi min zalik golti ór. Te ziín eçé screenor mazé dekóriya. Te endilla aró házaro asé zatir bútore. Te ei ekkán hotá uán kiyal rakíba de, fura duniyai ettefak óiliyo Kuran ar hádisore laitto soódde óile, hórkot goitto soódde óile nofaribá. Fura duniyai ettefak ói baade yó, nauzubillahi min zalik, Allar wahadaniyotor mazé zodi golot félaito soódde óile honikka félai nofaribá. Kuran ar hádisottún faiyé buliyóre koumoré zator muúntun, ó falana bái yián nogoríc, bafe fuaindóre dhake fangoriyóre, endilla goríyóre ekkán hotá hoiyé de Ruhél Kanoré. Te aziya e báiyain iín beggúnottú furér, itaráre fisáile aró hodún asé. Toi báiyain ókkol, itarálla buliyóre koboror mazé incáalla onorá dua goró. Te isali suab zaibó, jahannamot zade nile isali suab hodún asé dua, híin zaibó. Ziínor nam guná buli hoór báiyain ókkol, añára buzí diya, añárar hotár mazé. Te itarár koboror mazé morilé yó ehón óite itarár ei amalnama ziyán asé uwa, ei amalnamar mazé itarár ei iya óite suab uçé ki, ei boro boro mufti ókkol uwa, ei duniyat tákite jonnotor thíkana loi félaiye itará. Kiyá? Alem ulamaré to uottún eto boro muháddes ókkol hodún uçí giyói. Toi itaráre añáráttu bicí dorhar zatittún, itaráre hefazot gorón accíl ze ziyát asé yíañt yíañt. Ei onorá faille sinó dóile dháke dháke zai, tak asó dóile itaráre hefazot goijjó, security diyó, kiyólla hoilé iín koumor hodún boro boro elómdar ókkol. Te itará ehón duniyat táki tóile to jonnot hama félar dua. Kiyá, iín alem ulamar uottú buijjé de manúic óile. Te eçé bout zonoré dekíle, bout dhoilla lage, uwa iín añí hoitó nosair. Onorá foriso gorí rakíba. Ar muúmikká zaiyóre yó, iín baade yó bout endilla dekíba itarár fúañti, te hás gorí itará hoi faribó. Te itará hon dórmo kobul goijjé yián to hoi no fari, añára to Islam dórmor mazé, Kuran hádisor mazé iín nái, gan bazana iín nái, alem ulamaré gail diya iín nái. Sair thenga hoóde, ziíne jahel iínoré hoóde. Ziínottú elóm nái, ki nam hoóde, dhoilla bodhoilla beggún gorí fare ar ki. maa boin foriso nái, íinoré hoóde jahel, íinoré hoóde saittinga, ehón dhákedde moloi ókkolóre saittinga. Hé hísabe ítarar fotowa bicí ala bala óiye báiyain ókkol. Hétolla bicí lamba kissú hoibálla saidde no. Zará Arkan 24 or mazé noiya aiccó, Arkan 24 ó monot gorí raikkó, hás gorí subscribe gorí raikkó, deikkó né báiyain ókkola. Eggúa eggúa subscribe gorí raikíba, te endilla zorurotor hóbor ókkol, añárar zatir mazé ziín noiya goríyoré fotowa doiya moloi ókkol uiththé, iín beggún onoráre asté asté foriso gorí diyum. Incáalla ze torikal óuk, onoráre foriso gorí dibálla bóli aññí incáalla cestha goijjúm. Onorá incáalla añár fúañti tákodde óile, ar video bec bec share gorí do, báiyain ókkol, iín zatittú laibo de hodún.